Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Natangkan ka talaga ti uro may nga amante. Nanang, Himbagami kang ka, kinitatang mo nga ipasnek mo tagbasa, takayat ming agbaling kanto nga engineer, nga man yung tararamidam to nagtiklase yo. Imay nakaimpulong ti maestrayo. Nanang. Imbes ko mga anseram, digiti test paper nga inted ti maestrayo, nga anya tinabit mo. Nangala ka ti papel ka sa balik susurat mo, agsursuro ka nga agbaling nga manurat. Ha? Tapdog nakim ka! Sampay nga ni diso manong name ni nanang, dagiti dakulap na ngem nagikikisa kun manong name. Dinangran nak, orela duwa nga ima na manong name, iti nang tiritir iti duwa nga lapayag ko. Nagsakit, nagikikisa. Sanin sublat manong name kinidagidal ti bakrang ko. Sampay nga napnek ni nanang manong name nangala, iti nagisla nga kawayan manong name ket imbalakbak na kanagiti gurong ko ket ore dalag dardaran dagiti saka. Iti kasta nga eksena manong name na matangan ni tatang ket kastao ni maten di pungtot na. Samod ang rat anak ka! Harig na maten nga papatayam ti anak ka! Irita ilayat ni tatang manunemi tidakulap na sipatin natong pahan ni nanang timakdera ket irinakad ko iso. Tanang, saan nyo tang rin ni nanang? Basul ko tatang, basul ko. Iso ka saan nyo nga tang rin ni nanang? Kadidi, tanailawlawag ka ni tatang ti amin kinasarita na ni nanang. Bakit? Awadan na kami nindito yung arapap ni Amante. Hindi pa nagbalin na nga manurat. No isumanda ito ti arapap na. Ay, hantan ka man nga lapdan man yaman ti pagkahitan ti anak ta. Nasambot nga dakas na tang arapap na. Hindi ta malawlawagan ni nanang manunemi inarakop nak ti anak ti inak naging narakop kami kini nanang. Anak, pagawanan nak iti kinaranggas ko keng ka. Balang isurok ka ngam nakaron sabit nagpaiso. Pakawanan takmat nanang no nagbalid man nga tatangkan ti ulok. Pakawanan takmat nanang mga asiyo to pakawanan tak manipulitanak. Saan kanton nga babauten, saan kanton nga tangtagran. Ikarik ka ketnuan niya man ti arapahap mo kapag balinan. Sige, hadla kami kinitatang mo itilikudam. Papagayam tingkay ng igan ket isu ti teaser. Dato'y pakasaritaan lagip tinapalabas ni Amante Pagaragan iti Mabusag Norte, iti Yabadok Ilocos Norte nga isu tinapili nga best letter of the second week iti bulan ti Abril ket kwalipikado para ti panakapili ti best letter of the month of April wenno para iti fourth grand finalist tayo. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Ngayon tayo baga, isalaysay kada kayo. No anya da ito nga pagkasalitaan ni Amante, no apay nga napili nga best letter of the second week iti bulan ti Abril. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, nga pangabakan nyo karigidag kakadakila premyo. Kasi iti grand winner umawat iti 50,000 pesos. Iti first runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Kabalawan taman tinaragsak nga panagbuy-buya. Dito yung ni-upload ng video tayo. Papagayam ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. dita Hawaii. Happy watching. Kan amin kayo nga madamang nagbibuya. Kahit awisan na kayo, itingkay pa nagsurat iti programa tayo nga lagip tinapalabas. Iti tultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. I-computer yo digiti pakasalitaan nyo sa iyo isan iti email address ti motivang nga nemiruiz@yahoo.com o saan kat nemiruiz123@gmail.com. Ken kasama ten, nukas pagadigan ta saan nyo nga kabailan nga isurat.
Ket kasapulan nyo ti mang-interview kada kayo nga mangisurat. Siya akong tiawagan nyo 0949-876-7682 0949-876-7682. Ket dumadama kayo nagbubuya kada ting video, paki-like, paki-share, ket ag-follow kayo ti page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentensiador Award. Ket no lumet iti YouTube kayo nga agbubuya, paki YouTube channel nga Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Paki-share and please subscribe kada ito yung YouTube channel ni paring Ray. Ano yung amin natin nga pagkasalitaan ni Amante? Kasto iti pakabuklan. Manalon laeng di kiti naganak kini Amante may mesan nga anak gabota pimusay kaw no ti kabsat na. Kaya talaga nga managdengeg ni Amante iti radyo kada iti drama ken kastameten iti programa nga dati letter reading. Ket talagang naawis tap no makasursuro nga agsurat isuna. Di agbasbasa iti elementarya kas itay nga nang inangiganyo itay dati teaser na nga imbes ko mang ipasnag dati agbasa. Nadya aramida na matan ti gundawin na nga agsursuro nga agsurat. Ket impulong ni maestrana iti inana dati matan nga dinusa ni tina na kasi yung eksena nga nagpakpakawan madlatay na tako na ni tatang na nga palubusan da no anyaman ti ambisyon na may sa ni Erlinda nga kaeskulaan ni Amante iti manguyaw ken kuana imposible nga agbalingkan to manurat ko na mangupoblag ni Erlinda misudan matlag nagkatuluyan kasano nga napasamak. Agpaso iti 14 years old ni Amante. Aktibon nga susurat kadag iti programa iti radyo nga letter reading diti Lawag City ken kastamatan iti Ilocos Norte ket nangamabak nagbalin nga sikat ni Amante gabot ti laing nangagputar kadag iti pakasalitaan iti biag kinayat kadag iti programa iti radyo nga letter reading ako na. Aging nga iti panagbaro na nainaram ni Erlinda nga mga uyaw mitlaken kuana nga agbilbiliban ni Erlinda ken kuana gabota talaga nga maysan nga nalatak amanurat dito Ilocos Norte. Isuda iti nagasawa naman pa ubing da palang idi ta 18 ni Amante idinto ta 16 ni Erlinda. Nasapa da nga nagasawa ket nasapa met nga nangipas nga ida iti upat nga anak, duwa nga lalaki ken duwa nga babae. Idi pumusayan digdi naganak kini Amante isudan ang agasawa ti nagbinulig nga nangsukay nagmula iti talon ti bangkag nga impatawid digdi naganak kini Amante. Nagmula da iti nateng kastamat dan bawang kinlaso na ket pimintas ti biagda gabot ti kastoy nga managmulmula da. Nakapagrador amin digiti anak da ket pati digiti manugang da ket talaga nga professional da. Sa ket digiti apuko da naggraduar damat amin papagayam isut gapuna nga successful iti pamilya abinangon ni Amante. Agrama maten digiti anak da nga puro adameten pamilyada. Intultuloy ni Amante ti panagbalin nga manurat papagayam. Inapudno na idi damo tayo nga igaman ti lagip ti napalabas writerin ni susulat kanahin ng mga habak idi makartay ti radyo napantay ta bumbo dati kahapon lamang ada dumanin ti surat na aging ganadaan tayon iti live streaming page iti dirmanong nimi nga agsusulat isuna nandaron ti IKL idi kalman laeng. Naminduamat ten nga nangabak ni Amante Pagaragan iti panangisurat na ti pakasaritaan ni Berlin na Pagaragan ken kastamat ten pakasaritaan ni Yuli iti pinili. Itatta bukod na maten nga pakasaritaan ti insurat na. Kaya nga tataguro oreng nga gasat ni Amante. Best letter of the second week iti Abril. Mga bakto nga ta kas best letter of the month of April padaanan nyo papagayam. Siyempre, thank you very much ti panagbuyo yo
At iti pagayam nyo ni Manong yu Nemi Ruiz. Ala kita sa aging gamanan ti sabaling nga video nga may upload kada ito nga page ken YouTube channel. Salamat po.